Halo guys, welcome to my channel, dan kali ini saya akan membagikan cara editing tutorial bagaimana caranya membuat nama menggelantung di atas pohon seperti ini contohnya. Dan kali ini saya akan menggunakan aplikasi PC Pro sebagai alat editingnya. Oke guys, langsung saja kita masuk ke editing tutorialnya. Oke guys, jika sudah masuk ke aplikasi PC Pro, kita pilih Get Aperture, lalu kalian masukkan foto yang akan dijadikan sebagai objeknya atau foto mentahnya yang bisa kalian download di link deskripsi di bawah. Dan jika sudah, kalian pilih menu stiker. Sini kalian pilih title, dan di sini saya menggunakan font Hanging Letters yang bisa kalian download di deskripsi di bawah. Lalu kalian pilih warna font yang berwarna hitam yang ini, dan tinggal tuliskan nama kalian seperti ini contohnya. Lalu kalian centang. Dan jika sudah, kalian tinggal paskan pada batang pohonnya ini. Dan jika sudah, kalian tekan hurufnya, lalu kalian masuk ke menu efek, pilih blend with background, dan kalian centang. Dan foto kalian sudah selesai dan bisa di save ke galeri atau ke sosial media. Mungkin sekian dulu tutorial untuk kali ini, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe, dan nantikan video-video saya selanjutnya. Bye.